ajaks läbi ja nüüd olekski teha sinuga hea kerge väike vahekokkuvõte, et üldiselt Eesti suusatamisest praegu, suusatamisest üldiselt ja tippspordist tervikuna. Et küsiski sinu käest sellise esimese küsimusena, et kuidas sa sisustad enda tänast päeva üldse? Milline näeb sinu päev täna välja, kui sa nüüd ei ole päris tippsportlane? Tänasel päeval jah, tuleb nii-öelda tööinimese elu elada ja spordist väga kaugele läinud, et olen tegev sellises firmas nagu Sportsgen OÜ, kus me siis igapäevaselt tegeleme geenitestide tegemisega ja ka spordigeene määrame inimestele, et millised inimeste kaasa antud geenid siis on, et läbi nende siis anname soovitusi, millised spordialad võiks inimestele sobida. Et kas kiirusjõualad või vastupidavusalad või on sellised enamus inimesi ongi muidugi segugeenidega, et siis läbi sellega võib-olla treeneritele väga informatiivne, et millised treeningvahendid sportlaste valida, mis võiks olla siis efektiivne nende igapäevases töös ja võib-olla ka siis hapuks hästi võib-olla ka noorsportlaste ja nii-öelda talendi otsinguga see teema, et kui siin noortel on ees nii-öelda spordiala valik, siis täitsa soovitada teha, et teada saada siis, millised nagu sobivamad, et ta ei välista küll nagu teiste aladega tegelemist, aga lihtsalt võib-olla ei ole nii kõrgeid eesmärke siis mõtet püstitada või ongi, et seal on valida, et ja siis peale selle on meil seal nii-öelda teine pool on kehakaaluga seotud geenitest, et aga mis samamoodi siis hõlmab tegelikult ka sportlaste jaoks huvitavaid asju, on rasva ja süsivesikute ainevahetuse efektiivsus või kuidas organism üldse omastab ja peale selle siis sellised soovitused, kui palju peaks füüsiliselt aktiivne olema, et oma kehakaalu säilitada või siis hakata, kellel on nagu soov alla võtta, et mis see võiks teha, et see on niisugune tänase päeva põhitegevus ja kuna talv on nagu suurepärane olnud, siis jõudumööda ikka üritad iga nädal ikka suusatamas ka käia, et see suusakilometraaž ei oska nüüd küll nagu numbriselt öelda, aga päris normaalne, ma arvan, et 3-4 korda nädalas kindlasti ja mõni nädal isegi on vähe rohkem aega ja mõned võistlused on ka see aasta tehtud. Et kui numbritest rääkida, suusanumbritest, et on sul näiteks mõne treeningpäeviku andmetel, palju sa oled üldse oma elus läbi suusatanud, mitu kilomeetrit või kust kuhu või niisugune andmekoht? Mitu tiiru ümber maakirjani? Tiirusid päris hulga, et parimad hooajad puhas suusakilometraaž oli kuskil 6500, et ta sinna 5500 vahele ta ikkagi enamuses tuli ja tippsportlase karjääri tegelikult või täiskasvanute klassis oli praktiliselt 20 aastat plussis ja see noorte klass juurde, et kui me siin natukene korrutame, siis ma arvan, et jah, ikka julgelt üle 100 000 võib sealt ilusti kokku neile, et iga võib-olla siin 150 kanti, et ja ma siin jah, jätkuvalt ikka suusatab, aga üldiselt see oli puhas suusatamine, aga kui üldmahtu võtta aasta peale koos rullsuuskade jooksu imitatsiooni rattaga, et see on nii-öelda 11 000 pluss miinus, et päris 12 000 ei teinud, aga kõige kõrgem aasta vist on 11 800, et sealt ikka tuli. Et noortele on siis teada, et palju peab suusatama? No kindlasti jah, et eks nad aasta-aastalt kasvasid ja et ega seal esimesed aastad täiskasvanute hulgas olid kindlasti vähe väiksema mahuga, aga kui juba nii-öelda täiskoormuse ja juba eliiti kuulusid, siis need numbrid on üsna korralikud. Selge. Küsimus selline, et millegipärast on hästi paljud endised tippsportlased öelnud, et nad ei soovita enda tippsportlase elu oma lastele. Et oskad sa öelda, milleks on see nii, et päris mitu nagu öelnud, et ma nagu parem meelega paneks oma lapse mingi, ma ei tea, muusikakooli või mis iganes, et see on ikka karm elu, et selles suhtes, et oskad lähemalt kommenteerida seda? Kuidas sul enda lastega? Ise olen nagu isegi sama meelt, et ega see on kindlasti rohkem kui töö, et aga sport on õnneks niisugune vabatahtlik asi ja mida tegelikult, kui sa seda kirega teed ja sulle meeldib see, siis ei ole see nagu hullu, aga kui ma lihtsalt oma näite põhjalgi toon, et meie hooaeg hakkas 1.
maist 30. aprillini, siis tegelikult alates maikuust kuni ütleme aprilli keskpaigani, siis üldjuhul tööpäevasi nii-öelda või treenipäevasi oli tegelikult 25-27 päeva kuus ja talvel tihti need puhkepäevad olid reisipäevad, et siis aprilli teine pool 2 nädalat oli nii-öelda puhkus, kus ma nagu trenni ei teinud, et see on natukene, töökoormus on natuke suurem võib-olla ja kindlasti tippsport ei ole päris tervisesport, et kui ta on nagu mõnus ja mugav, siis need tulemused ei ole nii-öelda rahuldust pakkuvad ilmselt sportlasele endale, et tippspordis edu saavutada, sa pead ennast vahepeal ikkagi väga palju nagu ära esitama ja lihasvalud ja siuksed asjad ei pruugi nagu kõigile meeldida, ja seal alati kaasneb niisugune vigastuste oht, et neid tuleb ikka ette, et võib-olla sellepärast, et see töö on ja vastupidi salade puhul on see, et jube pikki aastaid sa pead nagu vaeva nägema ühe eesmärgi nimel, et see ongi niisugune, kui palju inimesel on jonnakust ja seda tahte jõudu seda teed käia, et seal nagu spordis nagu kiiret edu väga tihti ei tule, aga kui see on nagu valitud ja tahetakse seda teha ja olla valmis oled, siis võib nagu toetada, aga kui nagu kahe vahel on noor, siis võib-olla soovitaks kõigepealt nii-öelda korraliku hariduse omandada ja tehagi siis võib-olla siuksel, ma ei tea, kas Eesti tasemel või siis nii-öelda harrastussportlasena. Aga igal juhul soovitan sporti teha. Seda kindlasti. Et mis on olnud sa oled palju võistelnud, et mis on olnud sinu kõige eriskummalisem juhtum, et näiteks mingi suusakepi murdmine või mingi äge asi, mida sa siiamaani on äge meenutada, et siuke asi nagu juhtus. Üks asi, mis kohe meelde tuleb, mis võib-olla seotud võistlusega on treeninguga seotud Otepääl vana rulli raja peal Marguse baasi nii-öelda teotsest natuke ülespoole õigemini, tuli nagu Sifa poolt tagasi ja rullidega laskmise asendit võttes suhteliselt, ma ei mäleta, kas või seal oli see hommikul uudselt vara, kas oli mingi hommikul võilmise äkki sinu kunagi rulle sõitmas. Laskmise asendit võttes hüppas põõsast välja jänes, kes hüppas põhimõtteliselt sülle mulle niimoodi, põlkas vastu mind, käsi nagu kokku ei jõudnud lüüa, jalad käisid õhus ringi ja nii-öelda jooksid edasi, et see oli siuke asi, mis nagu väga meelde on jäänud, aga kuna looduses palju liigud, siis kohtumised võib-olla loomadega, et seal vahest metsiganasid näinud või kitsasi, et siuksed asjad, mis nagu iga päev ei juhtu, on nagu kohe esimese hooga. Mis on nagu väga pikalt meelde jäänud. Pole tekitanud tahtmist tegeleda näiteks fotograafia vahepeal, lähed võtad fotot peamale jala peale ja lähed siis suusatud? Ei ole, pigem ma olen vabal ajal, kuigi väga vähe, aga pigem käin nagu jahil ja oled läbi selle looduses, et mingil ajal ma isegi olen fotoaparaati kaasa võtta, aga kuidagi kahte asja ikka korraga ei saa, kõigepealt, et lauas pildi ja siis. See tundub natuke. Et nüüd on teada, et Otepääl MK-etappi enam ei toimu, et kas see on seotud sellega, et sina, Andrus ja Kristiina, et kadusid nii-öelda siis tippspordist ära ja uued nii-öelda A-konstid pole nii atraktiivsed ja sellepärast ei korraldata või on mingid muud nüansid seal? Iseenesest ega ta pole ära läinud, et praeguse kalendriplaani järgi 2015 oleme ikkagi Eesti on maailmakarika kalendril plaanis sees ja taotluse tegime ka Suusaliidu poolt uuesti, et jätkuvalt seal olla ja eelmisel sügisel siis FIS-i poolt kokku lepitud põhimõtted, et mis alusel siis maailmakarika etappe antakse, et nende järgi me oleme nii-öelda riikide hulgas teises tugevusgrupis, kes siis tulevikus ilmselt üle aasta saavad maailmakarika etappe korraldada ja põhimõtted pandi siis suuresti paika nii-öelda sportlaste edukus rahvuste karikas, nii-öelda maailmakarikate ajaluguse korralduspool, mis on nagu Eestil nagu väga hea, selles maksimumpunktid ja siis tegelikult väga palju läheb selliseid teleasju, et kui palju üldse suusaülekandeid riigis tehakse, palju on siis telepublik, see kontakti peab. Lisaks siis telepildi tootmise kvaliteet pluss siis üks suhteliselt suur roll, mis nagu meile nagu Tompe kättemängija on FIS-i peasponsorite huvi siis antud
Priidise turul, et on seal 6 peasponsorit, aga 3 neist ei ole isegi Eestis esindust olemas. See on nagu see, mida me paraku oma väiksuse juures väga palju muuta ei saa. Et eestlastel on veel lootust, et saavad vaatama minu oteta? Ma usun küll jah, et praegusel juhul me oleme seal olemas ja juuni alguses on järjekordne FIS-i siis aasta koosolekus siis jälle teemad uuesti üle käiakse. Aga FIS-il on selles mõttes tänasel päeval hea seis, et võistlus korraldada tahtvaid riike on rohkem kui võistlusi, et eks jällegi konkurents tekib ja võivad mõned asjad hääletused. Küsimus järgmine, et miks katkes suusariigi staatusse tõusnud Eesti suusamaailma pildid, kui sina, Andrus ja Kristiina siis nagu taandusite ja kuna Eesti jõuab tagasi sinna, kus me kunagi olime? Võtame näiteks 2006 aasta Torino olümpiamängu 3 kuldmedalit ja kõik asjad, et kas me üldse kunagi jõuame sinna maani tagasi? No see oli unistuste kindlasti olümpia ja juba nii kõrgel tasemel, et seal peavad absoluutselt kõik asjad nagu täppi minema, et seal on nii palju, tippspordis nii palju nüansse, aga eelkõige eeldus sinna jõuda jah, oleks sportlaste väga kõrge tase, et siis kui muud asjad, taustaasjad ka nagu paika loksuvad ja tuul on natuke õnne ka, siis võitude puhul on seal natuke nagu see ka nagu oluline, aga momendil jah, nii-öelda maailma absoluutsesse tippu või nii-öelda esikülmesse kuuluvaid sportlasi meil ei ole, aga kindlasti ma näen, et on sportlastel potentsiaali sinna nagu jõuda, et kas või selle aasta maailmameistrused näitasid, et kas või distantsi poolelt Aivar Rehemaa väga hea sõit, 7. koht seal, et ma arvan, et on veel sportlasi, kes võivad nagu kõrgele jõuda, aga sihukest konkreetset lubadust nii-öelda, et kes nüüd oleks võimeline selle kulla ära võtma, et tänasel päeval ma arvan, natuke tuleb anda sportlastele aega, et oma arengus samm-sammu avale edasi minna, et eks seda võib-olla mõne aasta pärast ole näha, et kui palju siis nad suudavad endast kätte saada ja siis kas nad suudavad selle tulemuseks realiseerida, et lootusetu see seis ei ole, aga ma arvan, et natuke läheb aega veel jah. Ja teistpidi kahevõistlus suusahüpped on nagu edasi astunud, et loodetavasti ala või nii-öelda suusaliidu siseselt ka teised alad tõuseb rohkem pilti. Okei. Aga nüüd ongi natuke seostub ka selle sama küsimusega või vastusega, et teil olid töötatud koondise peatreeneri poolt välja kõvad treeningplaanid, aga miks nad ei ole näiteks toiminud tänapäeva A-koondislastega? Et kas nad on siis niivõrd kehvemad mehed kui teie või millest see nagu sõltub? Väga suur vahe tegelikult, mida kõrgemale tippsportlane oma arengus jõuab, seda olulisemaks ja suuremaks läheb sportlase enda roll oma treeningute planeerimisel ja just selle tagasiside andmiseks treenerile, et treeningplaanid on kindlasti nii-öelda saadaval ja keegi ei keela nende samade plaanide järgi harjutada sportlastele, aga nagu öeldakse, et paber põhimõtteliselt kannatab kõik, et plaanid võib väga ilusad teha, aga tegelikult aina olulisemaks ja mida vanemaks sportlane saab, seda suuremaks läheb tema enda vastutuse roll selles, et üks on see jah, see on nagu plaan, aga sa pead ise saama aru, kuidas mingi treening sulle mõjub, kuhu see organism, kuidas seda mõjutasid, et kas oli see nii-öelda seda aastatreening piisav selleks, et teha mingi korralik aktiivne treening sinna otsa või on see asi, kus jäänud puhjuma, et selles mõttes seda on nagu kõrvalt väga raske nagu hinnata, et seda saab nagu koostöös teha, et ma arvan, et meie põhiline edu lõpuks oligi selles, et üksteist juba nii hästi tundes ja ise olid kogu aeg kaasatud sellesse protsessi, et noorematel meestel on seal nagu kindlasti veel arenguruumi ja just selle enda jälgimises ja selles tagasiside andmises, et ma arvan, et see nii-öelda treeneri plaan ei tee ainult sportlasest, et
trenni peab ikkagi sportlane minema ja treeningu tegema ja võistlusrajal, et see on nagu koht, ma arvan, kus siis nii-öelda absoluutselt tipud lõpuks nii-öelda tavalistest või niisugustest lihtsalt väga headest sportlastest nagu hakkavad erinema. Okei. Et aastaid niisugust füüsilist rasket tippsporti tehes lõpetatakse enamasti karjäär 34-35, on juba, ma arvan, suht niisugune lagi. Aga toome näiteks sinu ja Andruse ja siin on veel Jüri Jaanson ja Jaan Kirsipuu. Et oled niisugused mehed, kes nagu lükkavad neid piire natuke edasi, et millest see tuleneb, et kas eestlaslik niisugune viha ja jonn ja niisugune visandus, et mis te neid natuke neid piire olete nagu nii mitme aasta jagu ikka edasi lükanud, millest see tuleneb? Ma arvan, pigem on eelkõige sellest, et said tegeleda asjaga, mis kõige rohkem meeldis ja mis pakkus naudingut ja teistpidi võib-olla natukene tingitud meie väiksusest või meie õnnetusest sellest, et võistkonna sisene konkurents on olnud tegelikult natukene meid soosib või lihtsam, et kuna väga tugevaid nooremaid mehi peale ei tulnud, kes oleks koondisest välja lükanud nii-öelda, et pigem see andis nagu võimaluse seda karjääri nii pikalt jätkata, et ja kindlasti siis ka nii-öelda need täitsime ära need koondise valiku kriteeriumid, et nii-öelda jälle olla koondises ja et võistluseks valmistada ennast, et ma arvan, need on nagu võib-olla ütleme miks võib-olla meie nii-öelda need näite põhjal, miks me nii kaua nagu püsisime, et ei olnud spordimehi, kes oleks koha kätte näidanud. Et teame näitajad korvpallist ja jalgpallist, et on olnud sellist olukordi, kus siis Eesti tippsportlastele, pallimängusportlastele, näiteks Müürsepale, Sokule, Poomile, et mõnele võib-olla veel on pakutud teise riigi kodakondsust. Et kas on olnud sul ka sellist olukorda näiteks, et võistled Norras ja kõige tuleb pakub sulle, et vai, et tule nüüd, ole meie lipu all ja võistle? Ei, sellist pakkumist ei tehtud jah, et ma tean küll, et suusatamises on nii-öelda endist Nõukogude Liidu maadesiseselt Valgevene, Venemaa, Kasahhi, Ukraina sportlaste liikumist sedasi olnud, et pakutakse natuke paremaid tingimusi just nii-öelda Vene noortele andekatele, et keda kutsutakse, kes ei pääse siis oma koondisesse, et aga meile jah, ei tehtud ja ei tuntud ka nagu vajadust või et oli nagu väga ei käinud nagu ise pakkumas ja küsimas ka, et kindlasti oli see Eesti esindamine väga suur stiimul, et ei tekkinud ahvatlust ja ei tehtud pakkumisi. Et küsimus selline, et praegu maratoni see sari, et seal on juba tekkinud sellised asjad, on tekkinud meeskonnad, et on see tiim X personell ja see on see Bakeri poiss ja nüüd on see, et kujutad ette, kui näiteks nüüd FIS muudaks nüüd reformiks natuke seda MK-sarja ka selliselt, et see FIS MK-sari ei oleks mitte riikide põhine, nagu ta praegu on, vaid oleks puhtalt klubipõhine. Kujutan ette näiteks, et oleks mingisugune Team Nordic, seal oleksid, võtame näiteks Nortu, eks siis oleks mingid Soome tugevad suusatajad, rootslased seal sees, Janssonid, et kas sa kujutad ette, et tänasel hetkel üldse mõni Eesti meessuusataja pääseks ka sellisesse tiimi, näiteks lähima 3 aasta jooksul? Sellisest tugevast näiteks mingi sprinditiimi või mingisugune distantsimeeste tiimi. See on nagu küsimus jah, et kui suureks see nagu aetakse ja mis see nagu eesmärgid, et kui me rattast võtame, et seal on ikkagi üle 20 sportlase ühes tiimis ja kindlasti, et see sari nagu põnevus pakuks, seal peaks olema päris palju tiim, et siis kindlasti, et siin tegelikult on jah, nagu siukseid jutte nagu käinud, aga ma arvan, et nii riikide ja alaliidud kui ka rahvusvaheline suusaliit seda teed ilmselt maailmakarika ja MM-iga ei lähe, et seal on ikkagi see rahvuste karikas ja riikide omavaheline võrdlus, et see on kuidagi nagu enamus aladel, et ka ju jalgpallis ja korvpallis on ikkagi maailmameistrivõistlused riikide vahelised, et seda teed ilmselt ei minda, aga maratonisarjade puhul see toimib ja iseenesest võib-olla ta annab sportlastele annab ta kindlasti nagu juurde, et kui sul on nii-öelda kindel tööandja ja ka võistkonna siseselt siis nagu ära jaotatud tööjaotus, et see võiks olla nagu huvitav ja teistpidi ma pakuks välja, et kui sinna suunas minna, siis tegelikult see võistluste
võistluskalender võiks oluliselt nagu suuremaks minna või need rohkem nagu võistlusi olla, et aga see on jälle teistpidi otseselt seotud sellega, et kui atraktiivne oled see meediale, et kas tekib ka, kui tekiks nagu telehuvi sinna ja nii-öelda kas või see Red Bull Nordic suusakrossi asjad tuua, mingid linnasprindid, kus oleks meedia huvi, siis see looks selle eeldus, et võiks klubisi rohkem tulla, et ka selle maratoni sarjas praegu Ski Classic oli nagu väga selgelt, et 6 maratoni, mis seal on, et need on rahvusvahelise telepildiga ja selle loob nendele eratoetajatele väga selge väljundi nagu, et need 2 asja peaks käsikäes käima. Ja ma arvan, et ongi, kui see juba võistlus piisavalt suur on, et küll meil on sportlasi on, kes sinna mahuks maha. Et ja meie poolt siis viimane küsimus, et see on natuke võib-olla siin teistsugune küsimus, et ma olen kuulnud sellist asja, et osadel sportlastel on dopingu kontrolli jaoks peab olema siis täidetud selline asukoha teavet peavad andma siis, et kui põhjalik see on ja kui palju aega see võtab sportlase jaoks tegelikult? No põhimõtteliselt jah, kui veel viimased aastad mina tegin, siis oli rahvusvahelise antidopingu agentuuri programm, nimetatakse Adamsiks seda ja seda tuleb täita korra kvartalis põhimõtteliselt, sa pead teadma oma või vähemalt kirja panema oma 3 kuu liikumised ja eks seal on siis ka nii-öelda erineva siis kuidas me ütlemegi, erineva tasemega nagu ära jaotatud sportlased, et ongi nii-öelda eliitsportlased siis, kes on siis nii-öelda selle ka kõikide nii-öelda rahvusvahelise antidopingu kui oma alaliidu kui ka nagu riigi poolt määratletud, siis on võib-olla, kes on jah nii-öelda rahvusvahelise alaliidul selles ja siis on nagu ka Eestis on nagu oma, kes peaksid seda täitma, et on nagu ära määratud kategooriad. Ja 3 kuud peavad nii-öelda ära, korra kvartalis peab nagu ära tegema selle täitma, panema ära siis nii-öelda jah, nii-öelda asukoha või kus sa siis oled, kas siis kodus, seal on need aadressid kirjas või hotellid, kus see laagripaigad on treeningu aegasi isegi soovitakse teinekord ja lisaks siis iga päeva kohta panema tunniajalise ajavahemiku kindla aadressiga, kus sa siis nagu oled, et kus sind võib siis nagu iga kätte saada, et juhul kui sa selles sinna tullakse ja seal sind ei ole, et siis sind ei hakatagi isegi nagu otsima, vaid see läheb kohe automaatselt siis kirja nii-öelda mitte ilmumisega dopingutesti, et selles suhtes peab olema sportlane nagu väga täpne ja iseenesest on teda võimalik siis nagu elu näitab, et eriti võistlusajal ei tea ju keegi, et mis võistlus on järgmine või tihti ei teata, mis võistlus on järgmine ja mis lennukiga kuskilt minnakse, et see võimalus nagu eelneval päeval seda muuta nagu olemas, et enda jaoks nagu sportlastena meil tekkiski nagu see küsimus tihti, et kui meil on nagu võimalus seda muuta, eriti võistlusoajal, et või teinekord, kui ilmad ei sobi lennukid ei lennanud, et ja Eestis me oleme nüüd harjunud hea internetiga, aga Kesk-Euroopas ja paljudes riikides ei ole nagu seda võimalust, et siis tänases päevaks vist on juba nagu tekstisõnumi põhiline teavitamine, et kui peaks mingi plaan muutuma, siis nojah, et kui sa et lennuk ei lenda või mingeid asjadega, et sa ei saa sinna minna ja siis on nagu sportlase kohustus sellest nagu teavitada. Ja kui sa ei teavita, siis automaatselt, kui nüüd tullakse vaatama, et kontrollib, siis on kui ei tulda ei juhtu nagu midagi, aga kui nad tulevad, siis nad jah, siis nagu taga või nad sulle helistama või mind otsima ei hakka, et siis läheb automaatselt kirja, et see tunni aja jooksul sa pead seal vahepeal olema. Ja tollel ajal oli veel vist, oli ajavahemik oli hommiku kella 6-11, kus sa pidid siis nagu ära määrama, kus sa nagu oled, et selles mõttes on ta keegi 24/7 pilgu peal. Jah, keegi suur onu nagu jälgib kogu aeg, et või on tal võimalus seda nagu jälgida sinu liikumisi ja tegemisi, et see informatsioon neil peab kogu aeg saadaval olema, et sinna süsteemi omad paroolid olid seal vist ja ma ei teagi nüüd, kui kaugele Eesti antidopingu agentuur on jõudnud, et tollel hetkel paraku kui tuli, siis vähemalt seal tuli ka mingi leping allkirjastada, mis tollel hetkel oli küll ainult ingliskeelne, et seal oli nagu ka nagu nägime selles mõttes nagu Eesti poole tegemata tööd natuke, et need asjad ja dokumendid olid ette valmistamata, et sa pidid päris mahukale juriidilise lepingule alla kirjutama, et ise selle
nii-öelda eliidisportlane, siis on sul seda kohustus teha ja kui sa sellega ei nõustu, siis ongi automaatselt see, et mine tootele tööle. Aitäh, et tulid meie saatesse ja andsid meile väga põnev intervjuu ja soovime sulle edu oma tegemistes ja et sa seda Eesti suusatamist siis ikka hoiad veel üleval kõvasti ja. Tänud! Aitäh! Teeme nii, aitäh sulle! No nii!